Morning students, today we are going to learn linear correlation and some illustration questions which we have not done the last time. Now the first one, see the question is given, determine the value of correlation coefficient from the following results. Covariance xy is to sx square is 3 is to 5 and sx is to sy is 1 is to 2. Here we have the formula covariance xy upon sx into xy, but the value given is sx square. So when we multiply these two, that is covariance xy upon sx square into sx upon xy, this xx will be eliminated and we will get our original formula. So after writing it in the p by q form, we can just substitute the values over here. 3 by 5 into 1 by 2, we will get the value 3 by 10, that is r equals to 0.3. Okay, next question. See, in this the following results are obtained from the bivariate data. Here n is given, sigma x minus mean into y minus mean is also given, sx is given but sy is not there. Instead we have been given sigma y minus y mean the whole square. For that we will find the sy. Sy is standard deviation of y. So the formula is under root sigma y minus y mean the whole square upon n. The value of y minus y mean the whole square is 160. 160 upon 10 will become 16. The answer is 4. Okay, now after getting the value of sy, we will put in the formula. This formula we have learnt in already shortcut method. There we will put in the formula sigma x minus x mean into y minus y mean upon n sx sy. So after getting the value 72, 10, 3 and 4, we will get the value r equals to 0.6. Okay, so next one, illustration 28. It's a little bit blur, I think you can read it. An educationalist has conducted an experiment to know the relation between the usage of social media and mobile phone and the result of the examination. The group of 10 students is selected and the following results were obtained regarding the time spent x in hours in last week on social media and marks obtained out of 15 examination taken immediately after it. Okay, so here sigma x equals to 133, sigma y equals to 220, sigma x square 2344, sigma y square 6500 and sigma xy 3500. Later on it was found that one pair was taken as 1320 instead of 1525. That means this is the wrong observation and the correct should be 1525. Find the correct value of correlation coefficient. So first we will just record all the details which we know here. 10 students means n will be 10. Sigma x, sigma y, sigma x square, sigma y square, sigma xy, everything is given clearly, so we can mention it over here. Then incorrect pair. The incorrect pair is 1320 and the correct pair is 1525. Now to find the correct values, we have to first go through the all the section, that is sigma x equals to 133 माइनस 13 प्लस 15, दोनों x के वैल्यू लेना है. x 13 रॉन्ग था और करेक्ट है 15. वेल गेट 135. दिस इज सिग्मा y. ओके, सिग्मा y इक्वल्स टू sigma y equals to 220 minus 20 plus 25. We will get the 225. Sigma x square is 2344 minus 13 square, because we have been given x square, तो 13 का वैल्यू को हम स्क्वायर करेंगे और 15 का वैल्यू को भी स्क्वायर करेंगे. We will get the value after that 2400. Here also sigma y square, out of 6500 we will subtract 20 square, that is incorrect, and add 25 square. Then we will get the value 6725. sigma xy means multiplication of x into y, so 13 into 20 को माइनस करेंगे और 15 into 25 को ऐड करेंगे, सी लाइक दिस, and you will get the value 3615. Next we will put this values, corrected values from the formula in this formula, that is n sigma xy minus sigma x into sigma y upon under root n sigma x square minus sigma x the whole square into under root n sigma y square minus sigma y the whole square. Putting the values, that is n10 sigma xy 3615 minus 135 into 225 and all the other values, we will get the value r equals to 0.59. Okay, here you can go through the solution by solving yourself. This one you will get the answer 0.59. Now next question, if the correlation coefficient between two variables x and y is 0.5, find the value of following, that is r x and minus y, r minus x and y, r minus x minus y. So here
आर एक्स वाई दैट इज़ वैल्यू हैज़ बिन गिवन 0.5. एक्स वाई का जो रिलेशन दिया है दैट इज़ 0.5. Okay, now if you remember, I have already explained you in one video that if there is one minus, the final answer will be negative. If there is both minus, the final answer will be positive. So here we have only one minus, that is y is negative, so the value will become minus 0.5. Here again we have one minus, that is x is negative, so the value will become minus 0.5. But here we have both negative, minus x minus y, so it will become positive, and so the value will be in the positive manner. Okay, next same type of question where rxy is given 0.8 and we have to find r uv, okay, for the following condition. In this also be very careful, this is being asked in the exam, और ये 4 मार्क के सेक्शन में एक बार आ चुका है. इसमें 4 क्वेश्चंस पूछे थे उन्होंने. ओके, हर एक का 1 मार्क था. यहाँ पे सी हाउ टू सॉल्व इट. पहला दिया है u इक्वल्स टू x माइनस 10 एंड v इक्वल्स टू y प्लस 10. यहाँ पे वैल्यू देखो, आर यू वी इज़ इक्वल टू आर एक्स वाई, दोनों का वैल्यू सेम. ओके, नाउ हियर आर एक्स माइनस 10 वाई प्लस 10. देखो x की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव, y इज़ ऑल्सो पॉजिटिव. यहाँ पर 10 नेगेटिव, बट x इज़ पॉजिटिव एंड y इज़ पॉजिटिव, सो u भी बन जाएगा पॉजिटिव 0.8. यहाँ पे भी देखो, x इज़ पॉजिटिव, y इज़ पॉजिटिव, सो द वैल्यू विल बी पॉजिटिव 0.8. यहाँ पे देखो, x इज़ पॉजिटिव बट y इज़ नेगेटिव, 10 माइनस वाई है तो y नेगेटिव हो गया, तो यहाँ पे बन जाएगा माइनस 0.8, बिकॉज एक वेरिएबल नेगेटिव है. यहाँ पे देखो x नेगेटिव है और y पॉजिटिव, तो एक वेरिएबल नेगेटिव है, इसलिए ये भी माइनस 0.8. और यहाँ पे देखो माइनस x और माइनस वाई बोथ आर नेगेटिव, द वैल्यू विल बी पॉजिटिव. ठीक है, इसमें यही चीज़ ध्यान रखना है, दोनों वेरिएबल पॉजिटिव है या नेगेटिव. any one variable is negative, the final answer will be negative, and if both is negative, the final answer will be positive, and if both are positive also, final answer will be positive. ये 4 मार्क का सेक्शन में सिर्फ हमें ये वैल्यूज़ लिखनी थी और हमें हर एक का वैल्यू पर ध्यान से करना था. सो ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं एग्जाम में जिसमें 1 मार्क को कंबाइन करके 4 मार्क बना देते हैं. सो बी वेरी केयरफुल व्हेन वी आर डूइंग द सम्स. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन we will see. A project is conducted by a group of students of an MBA institute to know the relation between the results of final year of school and the final year of graduation. Okay, here again the sample of 10 students has been given, so n is equal to 10 and the percentage of marks for 12th standard in the final year and graduation में y दिया. ठीक है, 12th स्टैंडर्ड का x है और फाइनल ईयर का y है. यहाँ पे वैल्यू दिया x माइनस 65 का -2 और y माइनस 60 का 2. सी अगर इस तरह से दिया है, हमने एक बार किया था सिग्मा x माइनस मीन इक्वल्स टू 0. अगर 0 आता है तो 65 उसका मीन बन जाएगा, बट अभी यहाँ पे 0 तो नहीं आया, -2 है, देखो यहाँ पे मेंशन किया. ओके, x माइनस 65 का वैल्यू है -2 विच इज़ नॉट इक्वल टू 0 एंड y माइनस 60 का वैल्यू भी 2 है विच इज़ नॉट इक्वल टू 0. दैट मीन्स a इज़ इक्वल टू 65 एंड b इज़ इक्वल टू 60. So we have the value a and b. Okay, here sum of deviations are not 0, so we are taking a and b. Not, this is not the mean, they are a and b. Now let us further go. X equals to x minus 65 is be u and y minus 60 will be v. So here sigma u, इसको हमने u बना दिया पूरा. sigma u minus 2, sigma v 2, sigma u square 176, सिग्मा वी स्क्वायर 140, सिग्मा यू वी 141. सारे वैल्यूज़ को हमने कन्वर्ट कर दिया. देखो यू वी, यू स्क्वायर एंड यू वी. ओके, नेक्स्ट वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज़ इन दिस एंड आफ्टर दैट वी विल गेट द वैल्यू ऑफ आर. ओके, जो वैल्यू था सेम टू सेम एज इट इज़ वैल्यू आपको डालना है. सी अब देख लीजिए, यहाँ पे सिग्मा u का -2 था, सिग्मा v का 2 था, सिग्मा u स्क्वायर 176, सिग्मा v स्क्वायर 142 एंड 141. तो यहाँ पे हमने डाला 141 -2 to 176 140. Accordingly put in the values and get the answer. So next is to know the relation between ability in 2 different subjects for the students. A sample of 7 students is taken from the school. From the information of the marks in 2 subjects for 7 students, it is known that sum of the squares of difference in the rank. Now यह rank आ गया, तो हमें rank वाला फॉर्मूला डालना है Spearman rank correlation का. Okay, so square of difference of rank is 25.5. difference that is D,
square sum of the square, sum मतलब sigma, sum of the square of differences in the rank मतलब sigma d square, sigma d square कितना हुआ 25.5, and also known that two students got equal marks. अब equal marks से तो हमें correction factor निकालना होगा, इसलिए हमने CF निकाला पहले. CF का formula m cube minus m upon 12, so m is that is only one subject marks are repeated 2 times, तो 2 हमारा correction के लिए m बन जाएगा 2 cube minus 2 upon 12, answer is 0.5. After that we'll put the formula for finding r, 1 minus 6 sigma d square plus CF upon n square minus 1. ओके, सो n मीन्स यहाँ पे अपना 7 स्टूडेंट्स थे तो n is 7. आफ्टर पुटिंग द वैल्यू 6, 25 minus 0.5 plus 0.5, we will get the value 26. Multiply by 6 and here down below do the calculation, get the value of r. R is 0.54. This is how to do the calculation. I have already taught you, so step by step I am not telling you the calculation, how to use the numbers from the statements in the formula, that only I want to teach you in this video. Okay, now go through all the sub questions again and practice it at home. Next lecture I will give you worksheet for this lesson 2. Thank you.